Jam e kisiyee mooɗon, jamaaji heɗitiiɓe men nokku kala ko wonɗon men jentorde. Hannde ko tenen 27 décembre 2021. Men salmini on, men wi'i on ko saɗi ko tooli ka kumpite men ɗoo, kono on newnanay men, men watta e sookeeje mon toɓɓe njane ɗe wonɗen hunorde ɗen. Hooreejo gouvernement on, ɗum ko Mohamed Beavogui, woni ko o weeɓiti laawi ɗi ɓe rewata ɗin fii waɗugol haray o transition. Ko honɗun ɗon woni ko holli ɗaɓɓayɓe laamu ɓen e jokkuɓe muraaɗi société civile ɓen? Wonay ko falti ɗon ɗun ɗon ka nder kumpite men ɗoo. Ko accident woni ko waɗi e ngol laawol Kankan Kuruusa. E nder ɗun ɗon non, yimɓe ɗiɗo woni ko lajal mun huuɓi. Men wattay ɗun ɗon kadi e sookeeje mon ka nder kumpite men ɗoo. Ko hunorde nden nii hita woɗɗito, en tinde jooni firten fensiten. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Kumpital. Fii fokkintingol kumpite men ɗen, jamaaji heɗitiiɓe men, en fuɗɗoray ka préfecture mo Mamou. Ko huunde yurmunde woni ko waɗi ɓay o suka wi'eteeɗo Labi Lelama, jannganaakuujo marɗo duuɓi 27, wonɗo janngude o Institut Supérieur de la Technologie de Mamou, maanaa wonɗo janngude o eltal technologie, woni ko huuɓina lajal mun e ndee kiikiiɗeere asewe e nduu suudu sukaaɓe ko o foire régional woni waɗde ɗon hella ka préfecture Mamou. Ko e nder jogondire waɗɗe ɗon, woɓɓe woni ko huutori ciseau, yuɓɓi on ɗon, ɗun ɗon woni sombu huuɓugol lajal makko. E wi'i e wonduɗo on suka ɗon, ɗun ko Joseph Haba, gendarmaajo, ko hella e 23 heures woni ko ɓe noddino mo, ɓe anndini mo, haray miñan makko woni ko lajal mun huuɓina. Miñan an ko Teliko woni ko hoɗi, ɓay sonnaajo an on gayni defude, wonno ko mi wi'i mo yo noddu miñan an telefon, o arana haray hiraande makko nden. Ɓawto ɗun o noddi mo, paykun kun arani hiraande makko nden. Ko ɓawto ɗun woni ko mi nodda, mi humpita e 23 heures. Miñan an woni ko sahimbina hella ka foire o woni waɗde ɗon, ka suudu sukaaɓe ɓen ka saare Mamou. Kisa wonno ko ƴetta o hewtinira ka labutaane mawɗo Mamou. Kono min ko mi hewtata ɗon mi tawno feƴƴini. Ɓen non faggitaniiɓe ndun muraadu ɗon wonno ko tufi mo on ciseau ɗon hella ka senngo nano haa ka ɓernde, ko ɗun ɗon woni haray heƴaali e makko. Maandinay tun ɓen faggitaniiɓe ndun muraadu añiniindu ɗon woni ko waɗi paɗal, haa ka saa'i on fewndii ɗon non haray wonaali ko ɓe hi'a, kono tewtewji woni ko fokkintinaa fii ndaarugol si waaway heññude ɓen ɗon e joge. Watti ɗon on suka feƴƴinɗo ɗun ko Labi Lelama, wonno ko natta hella ka nokkuure ko jibinaa ɗon ɗun ko Yoomu fii wattingol mo. Kumpital. Fantin jokkitoɗen kumpite men ɗe wano no mi hollirnoo on non ka hunorɗe, yurmeendeeji ɗin ka laawi hino jokkiti, ɓay ngal ñallal alati, 26 décembre 2021, ko accident hulɓiniiɗo woni ko waɗi. E nder ɗun ɗon non, ɗiɗo wonno ko lajal mun huuɓi e nder o sous-préfecture Lefarani, nokkuure wonde simmaaji 31 hakkunde ɗun ɗon e saare Kankan nden, ɗun ko e ngol laawol Kankan Kuruusa. Ko otowal fokkitunoongal Konakiri woni ko seli, ari tappi leggal, ɗun woni sombo ɓen ɗiɗo wonnooɓe e nder ngal otowal ɗon yo feƴƴin, ɓe hewtinira hella ka labutaane mawɗo Kankan. E wi'i kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen ko hella e 14 heures, maanaa ka fanaa woni on accident ɗon ko waɗi. Haray non ɓen waɗɓe ɗon accident ko hulunooɓe tappugol goɗɗo, ɓay hari otowal goo hino arde, hino ara ko ɓe wi'ata troisième position, maanaa hara hino rewde hakkunde tawata ɗun ɗon haray wanaa huunde newnaande. Ɓe huli non ta ɓe tappu on ɗon ɓe seli, ɓe yaari ka buruure, ɓe tappi leggal, kamɓe lajal maɓɓe woni ko huuɓi ɗon. Ɓay tedda paɗe en humpitaama ndun muraadu, ɗun ko gendarmerie en, halfinaaɓe ko fewti golleeji ɗin hella ka laawi, wonno ko hewtiri ka nokkuure ɗon fawi juuɗe on chauffeurjo wonnooɗo doginde ngal otowal, ngal jokka hari laawol muuɗun. E fure feƴƴinɓe ɓen wonno ko hewtinira ka labutaane mawɗo Kankan, ko ɗun woni ko sifi Moussa Doumbouya, koohooɓe hella e on sous-préfecture Lefarani. Kumpital. Ɓay ko fii accidentji ɗi wonɗen yewtude fii muuɗun, si en iwrii e ɗun ɗon, en hewtiray hella e ngol laawol Saare Kali e Telimile. Ɗon kadi ko accident woni ko waɗi, ɗun woni sombo huuɓingol lajal gooto. Ɗon non kadi haray on accident ɗon ko waɗi ko e nder ndee kiikiiɗeere alati, 26 décembre 2021, e takko o lycée Leywendu ka commune urbaine Telimele. On non haray feƴƴinɗo hino maakee Mamadou Baylo Diallo, ko menuisierjo, maanaa ko golloowo ko fewti leɗɗe ɗen. Hari mo iwrude hella e o sous-préfecture Saare Kali, fii hootugol ka saare Telemele. Ko e nder ɗun ɗon non woni ko tappi otowal paanunongal darinoongal ka laawol ɗon, ɓawto ɗun lajal makko ngal huuɓi. E wi'i kumpite ɗe men heɓiri ɓee ñokkondooɓe amen, gollayɓe o site guineematin.com, ko hella e 20 heures woni ko on accident ɗoo waɗi. Kisa wonno non ko ɓe ƴetti haray o waɗɗo ɗon accident, ɓe hewtiniri mo ko labutaane mawɗo Telemele, kono wonno ko lutti ɗon battane barmeeji makko ɗin, ɓay haray ɗun ɗon hino tiiɗi fota. Ko ɗun woni ko holli ɗon Suleymaana Wuuri Bari, doftooruujo gollayɗo hella e on labutaane. En maandinay tun on feƴƴinɗo ɗon Aamadu Baylo Jallo, ko jeyaaɗo e ngoo hoɗo wi'eteengo Kura Tuntu, nokkuure wonde e o sous-préfecture Santu, ka préfecture Telemele. Kumpital. Fahintin jokkitoɗen kumpite men ɗen, si en iwrii e ɗun ɗon. Ɓee winndawolaaɓe gollayɓe ngal journal Affiche Guinéenne, ko satteende ɓe wondi e ndee tenenre 27 décembre 2021. Ko woni non sombo ɗun ɗon, haray ko nokkuure maɓɓe nden woni ko bona anniye naati ton naɓi piiji wonnooɗi ton ɗin e ndee kiikiiɗeere alati, no weetude tenen 27 décembre 2021. Ɓay ɗin caacaatuuji ɗon wonno ko naati e nder nokkuure ɗon, yaadi e ordinateurji portable wonnooɗi ton ɗin, ɓe fusi coffre-fort on, ɓe yaadi e kaalisiiji buy e kaydiiji ɗuuɗuɗi. Ko ɗun waɗi si ɓee winndawolaaɓe weeɓiti ngal kumpital ɗon anndini haray jamaaji ɗin fow woni ko bona anniyen hewti ka nokkuure maɓɓe ton, ɓe yaadi haray e piiji maɓɓe kenndeeji ɗin fow. Kumpital. Si en iwrii e ɗun ɗoo, wano no mi holliri on non ka hunorde, en yewtay ko fewti muraaɗi politik ɗin. Lebbi ɗiɗi e ko fawi ɓawto toɗɗeede wonugol Premier Ministre ka nder leydi men ɗoo, ɗun ko ñannde 6 octobre. Hay si tawii non bila neeɓii ɗun ɗoo hino habbaa, Mohamed Beavogui woni ko weeɓitani hooreejo leydi men ndin, ɗun ko Colonel Mamadi Doumbouya, laawi ɗi ɓe focci ɗin fii waɗugol transition on ka nder leydi men e ndee aseweere 25 décembre 2021. Haray non ɗin laawi ɗi Mohamed Beavogui weeɓiti ɗon fow, ɗin ɗon hino nanndi e ko Colonel Mamadi Doumbouya yewtunoo kon fewndo ɓe ciwlii nguu laamu ñannde 5 septembre feƴƴuɗun. E nder non haray ɗin laawi ɗi o holli ɗon toɓɓere aranere nde ko joƴƴingol CNT on, Conseil National de la Transition on, winndugol sariya mawɗo, ɗun ko constitution keso, joƴƴina salndu halfinteendu ko fewti waɗugol woote ɗen, weeɓitugol fichier électoral on, maanaa buku fewtuɗo woote ɗen, waɗugol ɗee woote ko fewti sariya mawɗo on, hikkita ɗoo woote ɗen hella ka kominji, maanaa joƴƴingol ɓee meerɓe, si wi'i ɗun ɗoo waɗugol woote ɗen fii joƴƴingol député ɓen ka Assemblée nationale, si hewta non woote présidentiel on, tuuru arano e tuuru ɗimmo si tawii bee ɗun ɗoo waɗee, ko ɗun woni ko Mohamed Beavogui, hooreejo gouvernement on weeɓitani ɗun ɗon lanɗo leydi men ndin, Colonel Mamadi Doumbouya. Ɗun ɗon non haray ko e ley nantondiral maɓɓe, kamɓe e ɓee tawdaaɓe e ndee mojobere CNRD. Ɓawto non Mohamed Beavogui weeɓitude ɗin laawi ɗon, haray jamaaji ɗin hino dukude fela moƴƴa. Ko tawata wonaali ko ɓe weeɓiti ko haa honde tuma woni ko ɓe waɗata o transition, maa ko honde tuma woni ko ɓe joƴƴinta CNT on. Mohamed Beavogui woni ko yewti ko fewti ndun muraadu ɗon, o ɓangini o holli. Haray e wi'i o article 77 weeɓitanooɗo ko humiti charte de la transition on, ko fewti haray ko haa honde tuma on transition ɗo woni ko watta, ko nde CNT on joƴƴina Conseil national de la transition on, ko ɓen ɗo woni ko weeɓitata haray ko haa honde tuma transition on woni ko wonata. Ɗun ɗon non haray ko yewtere waɗeteende, ɓe ƴettida pehe hakkunde maɓɓe, ɗun ko CNT on e CNRD on. Kumpital. Fahintin e nder haaju goo tun ko fewti ndun muraadu ɗon tigi, ɓay ɓe ɗenɗodaama ka telefon e ndee tenenre 27 décembre 2021, hooreejo ndee mojobere CNODS, Docteur Dansa Kourouma woni ko weltiri ɗon laawi weeɓitaaɗi ɗin fii waɗugol o transition, hay si piiji goo haray hino luttitoo waɗeteeɗi. Ɓay hooreejo ndee mojobere Conseil national des organisations de la société civile guinéenne, Docteur Dansa Kourouma woni ko ɓangini ɗon ɗii laawi ɗi Mohamed Beavogui, hooreejo gouvernement on, weeɓitani lanɗo leydi ndin haray ko laawi moƴƴuɗi. Ɓay haray e wi'i makko ɗun ɗon hino holli hiɓe faalaa waɗude golleeji maɓɓe ɗin no haaniri fii artigol leydi men ndin e ley ɓuttu e nantondiral. O holli ngol laawol ngol ɓe weeɓiti ɗon woni ko mi yi'i huulande gouvernement on fii waɗugol on transition, hay si tawi piiji ɗin wonaa haray ko ɓanginaa ton fota, kono si ndaaraama golleeji ɗi ɓe woni waɗde ɗin, huulande Premier Ministre on, hooreejo gouvernement on, ko joƴƴingol taw haray CNT on moƴƴina sariya mawɗo keso e waɗa golleeji ɗin fow kadi ko fewti ɗee woote. No gasa non kadi haray kadi laawi goo hino haanaa waɗeede ko fewti dartugol haray nguu laamu, darta no laamoraa non fii ko fewti ɗee jawle. Si tawi non ɗun ɗon fow wonaali ko waɗaa, haray kamɓe e senngo maɓɓe wonaa ko ɓe tanƴini artugol leydi men ndin e ɓuttu wonay ko newii tinna. Wallitoo jamaaji ɗin fow no ɓe waawa anndirde ko honde tuma woni ko ɓen ɗon jooɗotoo ka laamu. Ɓe holli haray ko siga ɗin ɗon golleeji fow haanaa waɗeede, jamaaji ɗin fow faama ko honno wonaa yaareede, ko ɗun ɗon waawata artirde leydi men ndin e ɓuttu, ko ɗun woni ko sifii Docteur Dansa Kourouma. Ka jokkitagol non yewtere makko nden, o jokkuɗo ko fewti muraaɗi société civile ka nder leydi men ɗoo, ko tawata e nder ɗin eɓɓooreeji ɗi ɓe weeɓiti ɗon, haray ɓe hollaali ko laawi honɗi woni ko ɓe rewata fii waɗugol ɗin piiji ɗon. Ko fewti non haray happugol ko humiti transition on, Docteur Dansa Kourouma holluno ɗon haray wonay ko ɓe mbembunni ko fewti ndun muraadu ɗon, ɓay woni ko hooreejo gouvernement on weeɓiti, holli ɗun ɗon woni ko weeɓitaa wonde CNT on joƴƴinaa, haray hiɓe habbii ɗun ɗon, ɓe annda haray ko honno golleeji ɗin woni ko warretee, ko ɗun woni ko ɓeyditi ɗon on jokkuɗo ko humiti muraaɗi société civile. Ɓay e wi'i makko haray sitta heɓuɗen ñalaande juutunde fii happugol ko haa honde tuma ɓe waɗata on transition ɗon, idii nde ɓe happata ɗon ñalaande ɓe ronka haray hunnude ɗun ɗon. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗen fayntin en luttay ko fewti muraadi politik ɗin. Ɓee ɗaɓɓayɓe laamu ka nder leydi men haray wonii ko fiɓi fonndo accirgol ɓaawo lurral maɓɓe ngal, fii yo ɓe waawu tummbondirde ɓe tintida, ɓe ƴettida eɓɓooje ko humitii haray oo transition. Sellu Dalen Jallo, Ousmane Dore, Mamadou Sylla, Seeku Quraysi Konde, Docteur Makale Camara e toowa darjaaɓe buy jokkuɓe ko fewti muraadi politik, wonii ko ɓe holli angisannde maɓɓe, jogondirgol ɓe fow e maɓɓe, ɓe wona huunde wootere, ɗun ko joƴƴingol plateforme mo ɓe waawata jooporde ko fewti oo transition. Ɓay tummbondiral wonii ko waɗi hannde e ndee tenerre 27 décembre 2021 e oo commune Dixinn ka quartier général e ndee mojobere CORED. Haray non ko honɗun woni ko ɓe holli ɗon? Seeku Quraysi Konde, ƴettunooɗo konngol ngol e innde ngal tummbondiral maɓɓe ɗon, wonno ko holli e ɗii konnguɗi ɗoo. Men fow jokkuɓe muraadi politik ɗin wonii ko men ƴetti eɓɓoore tummbondirgol, jonnindira juuɗe, wona neene gooto, baaba gooto, fii ndaarugol muraadi ɗin no waawa yaarude, hara huulannde amen nden ko wootere. Weeɓiti ɗon Seeku Quraysi Konde. Ka jokkitagol yewtere makko nden wonno ko holli ɗon, hiɓe saatini tummbondiral e ndee alkamisaare 30 décembre 2021 e oo siège ndee mojobere UFDG, kamɓe jokkuɓe muraadi politik ɗin fow fii semmbingol ɗii yewtereeji maɓɓe. Ko woni non haray huulannde maɓɓe nden ko fii wallitagol transition on hino yaara no haaniri, hara ko ley ɓuttu e ɓantal ɓure wonno ko ɓeyditi ɗon o holli, woni ko ɓe waɗi ɓataakuru, ko ɓee jokkuɓe muraadi politik fow waɗi batte junngo e kaydi, haray ndun ɓataakuru maɓɓe ɗon wonay ko hewtina e ɗii saa'iiji arayɗi ɗoo, ndee mojobere CNRD. Kumpital. Jamaa heɗitiiɓe men, ko ɗee ɗoo kumpite wonnoo ko men yooɓani e on hannde e ndee tenerre. Men weltanike on nokku kala ko ɓaŋorɗon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗun muuyoowo on muuyi, en tinnoya kadi e ɗii saa'iiji wonɗi arde fii firooji kumpite goo. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.